«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Телега. Арба. Колеса телеги. Арба тәгәрмәсе. Колеса телеги. Арба тәгәрмәсе. В Башкирии 4-летний мальчик погиб под колесами телеги. Башҡортостанда 4 йәшлек малай арба аҫтында ҡалып һәләк булған. В Башкирии 4-летний мальчик погиб под колесами телеги. Башҡортостанда 4 йәшлек малай арба аҫтында ҡалып һәләк булған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».